Salom, juah-juah man banta, Mamre si kelengi Tuhan, ndai pe kita ringan. Wari enda seh ka paksana kita ngelaksanaken PA-nta, amin gia lit keberadaan si mbaru, tapi tetap denga silakoken secara online PA-nta. Janah kita memang dalam suasana masih berduka, renangken sekalak temanta pe enggo ka ngadap man Tuhan, Bapak Birgi. Tapi bas kerina kicibal e, Dibatalah si rembaki, gelah sidatken pe kebenaren katana si jadi gelementa nerusi kegeluhenta i bas kerina paksa-paksanta i bas dunia enda. Mari dage sibenaken PA-nta, rende kita i bas Endenta nomor 282, 282 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan penebus. Aku keselamatkenNdu arah lias ateNdu. Keleng kal ateNdu aku, simpar kap ngaruhNdu bangku, lias ateNdu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Tergejap pasu-pasuNdu i bas kegeluhenku, rejeki arah dalingku icucurkenNdu bangku. Keleng kal ateNdu aku, simpar kap ngaruhNdu bangku, lias ateNdu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. Ertoto kita. I bas paksa enda, o Bapa si ni Surga, reh ka kami ngataken bujur man baNdu, sebab keleng ateNdu labo pernah erleka i bas kami nari, si kuga gia kecibal kegeluhen kami. Janah terkhusus i bas pergumulen kami genduari, enggo iberitaken man kami kerna kuga kami nggeluh i bas keadaan si mbaru. Bapa si ni Surga, amin bage gia, tentu la banci lang kami sebagai anak-anakNdu, la tetap rukur uga jadi pasu-pasu i bas kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, e maka seh bas paksa enda pe, PA kami lakoken kami bagenda rupana, tapi tek kami, la ngkurangi kemulian gelarNdu si badia, ras la ngkurangi keriahen ukur kami ngerembakken diri ku Kam ndatken kebenaran kataNdu. Terlebih, Mamre raduken perpulungenNdu pe, payo lit denga i bas suasana perduka dananken sekalak teman kami, Bapa Bergi, enggo ngadap man baNdu, Tuhan. Desen kami keluarga pe tetap pegegeh pulih Kam. Bapa si ni Surga, KesahNdu si Badia nampati kami, i bas ngoge ras nggargari kebenaran kataNdu enda, i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, Kata Dibata jadi bahan PA-nta sekali enda bagi aturken bas bimbingenta, ibuat i bas kitab Si Pengerana. Pengerana bindu 5 ayat 18 seh 20. Pengerana 5 ayat 18 seh 20, bagenda isuratken. E maka kueteh maka la lit terulin man banta seakatan minem dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulihta latih, kidekah geluhta si gendek si ibereken Dibata man banta, e me sikerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayakenna e, Arus ia ngataken bujur janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atena ngukukenca kerna uga gendekna geluh enda. Enda me kata ndai, topikta e me ngenanami ulih pendahin. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan, agak unik perikopta enda, kitab si jadi bahasenta enda, kitab si Pengerana, Pengkhotbah i bas Indonesia, si isina seolah-olah hanya dalam bentuk khotbah pengajaren yang bernuansa filsafat kal situhuna isina enda, tapi si dalam tanda petik kurang enakna, maka si jadi stressing bas kerina kitab Pengerana enda si dat e me uga gendekna geluh manusia, ras kerina sia-sia, tempa e si dat kesimpulen i bas kitab si Pengerana. Senina-senina Mamre si kelengi Tuhan. Ya, betapa pendeknya hidup ini dan semua adalah kesia-siaan. Adi ateta lebih bagas ngenensa natsta enda lebe, karena dari sekian banyak statement-statement si ikeluarken si Pengerana enda, memang kadang-kadang banci sedak pusuh guna ngalokensa, tapi erpalasken kinigermetenna metenget ia, janah em iangkatna kal realita si idahna bas kegeluhen enda, e maka isusun dalam bentuk kitab si Pengerana enda. Janah khusus bas natsta enda, itu adalah salah satu bagian yang banci kataken e me si paling indah si oge, lang adi babona e, ayat 8 umpama ku oge. Ola mamang atendu adi idahndu kalak musil itindih pemerentah dingen la bujur perbahanenna man bana. Tep-tep pegawai ikapitina atasenna nge, ikapiti atasenna nge ia. Jenari si datasenna ka ngkawali pegawai si niteruhna ndai duana. Maka nggeluh pe raja, perban lit nge si man pangan. Kalak si meduit la pernah bias akapna, dan seterusnya. Itu realita kehidupan si iangkatna. Uga jelma enda menyikapi kehidupan yang pendek tadi, ya, malah terakhir singetkenna, maka tubuh pe kita manjang-anjang, mate pe kita manjang-anjang nge, gitu kira-kira. Betapa pendek dan sia-sianya kehidupan ini, dan realita i bas kegeluhen enda, uga justru ketidakbenaran, ketidakadanya kasih, keadilan, kebujuren, em si iangkat i jenda, tapi bas perikopta enda, hal si yang positif kal di tengah-tengah sedemikian rupa. Jadi, bas hal si enda lebe ateta si ngatakenca dari bahan PA kita ini, orang yang justru melihat betapa pendeknya kehidupan ini juga, justru melihat hal yang positif adalah bagaimana hidup bersyukur kepada Tuhan dan menikmati hasil jerih payah. Janah menerima realita kegeluhen. Jadi, banci jadi mungkin enda dibekali secara, gua gelarna, perukuren psikologista ibekali, paling tidak. Nah, senina surang, maaf, Mamre si kelengi Tuhan i bas perikopta enda, si ngatakenca maka orang yang melihat realita dunia sedemikian rupa tadi pun melihat bahwa sesuatu yang baik itu adalah hidup menikmati jerih payah seraya mengucap syukur kepada Tuhan. Dan mengucap syukurlah kalau ada menikmati kelimpahan harta sebagai ulih latih, dan gejap pernah pemere Dibata. Ini hal yang positif kal si bas kitab Pengerana, lang boi kal hal-hal si akap si mungkin si klaim agak negatif, tapi realita si iangkat i jenda, nats enda sedemikian rupa. Jadi, sekali nari, Mamre si kelengi Tuhan, kita dapat ini satu orang yang melihat sedemikian rupa kehidupan realita bas dunia enda pe, menyatakan bahwa satu yang baik itu adalah, sekali lagi kalimatnya adalah mengucap syukur, menikmati hasil jerih payah. Kalimat si isehken. Memang, adi sibandingken pe ras perikop si deban, Mazmur misalna, tangkas kal si ini, anu, lagi kin enda, uga kesangapen kalak si nggeluh erkemalangen man Tuhan kalimatna. Sangap kal kalak si nggeluh malang man Tuhan, ipanna me ulihna latih. Jadi, kesangapen pe em igambarken. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, ipanna me ulihna latih. Senina Mamre si kelengi Tuhan, maka kepeken latih itu adalah sangat manusiawi i bas kegeluhen si ibereken Dibata bas doni enda. Ya, e maka labo mendaramen la latih, tapi latihta ndai perlu sipikirken guna ndatken ulih. Jadi aku seh kuapaken piga kalimat sehubungen si e, ya. Kalimatna, sangap kalak si malang man Tuhan ipanna me ulihna latih. Jadi engkai uga kita ngenensa enda, sebab lit nge kalak latih la rulih. Kenapa ini? Si bahas kita sada bagin bas bahan PA-nta sekalenda. Engkai maka latih la rulih? Dan ini yang menjadi stressing kepada kita ini. Dalam tanda petik, kayak di dalam bahasa peruntungan saya sampaikan, jangan-jangan melakukan pekerjaan kita itu, kita tidak maksimal. Maksimal dalam arti segala, nah, digegeh mungkin si pekeri nge, modal pe munca habis-habisan, tapi sisi yang lain juga, perhitungan-perhitungan yang lain yang perlu kita perhitungkan. Jadi la banci mis sisumpahi saja adi latih la rulih. Kita harus tetap introspeksi diri, adi la rulih kai, adi tuan-tuan, kuan-kuan, nuan-nuan i kuta, suan tomat, la sempat erbuah engkai. Jadi kita la banci numpahi suan tomat bayungen. Jangan-jangan salah perawatan, jangan-jangan salah bibit, jangan-jangan kita tidak memperhitungkan cuaca, kondisi, kelembapan udara, dan seterusnya. Jangan-jangan kecukupan unsur hara yang dibutuhkan tanaman-tanaman kita, secara sederhana ngenensa, gelah sidah maka ise dage si ndatken ulih latih. Tentuna i bas ia ndalani kelatihen ndahiken dahin ndai pe, e maka kalak si latih secara bertanggung jawab man Dibata si mereken gegeh, kesempatan latih ndai erdahinlah, mungkin lebih tepat istilahnya, kesempatan, ingan erdahin dan seterusnya. Apakah itu sudah kita lakukan dengan benar? Jadi, i bas kita kenca ngelewati tahun entrepreneurship, bantai si isambungken denga, kuga kita secara maksimal menggali dan empatken potensi yang ada pada diri kita, ras kebayaken-kebayaken Dibata, i bas ndahiken dahinta, ntah kai gia dahinta. Adi ku juma ndai, siuji taneh kai si tepat guna isuan i je, ngukur pH-na, ras si debanna kerinana, igambarken bage kin enda. Tapi lege maka sigambarken ndai kalak si sangap e me kalak si manken ulihna latih. Adi kita erpalasken renungen enda, la banci kita rulih ulih latihta, adi kelatihenta ndai kelatihen yang, ya, dalam tanda petik, ceroboh kita, latih nge si pekeri gegehta. Tapi di sisi lain, ya, lalu bage, enda lebe catatan man banta, sebab sangap kalak nggeluh si manken ulih latih. Jadi lit la jelma latih, la rulih, ula pedas mengklaim keadaan ini nggak benar, dan seterusnya, tapi menjadi perenungan yang baru lagi. Senina Mamre si ikelengi Tuhan. Jenari, tentuna enda me nggambarken kualitas pendahinta. Ulih ndai memang, pemahaman Kristen, bekerja dengan tekun itu memang tidak berorientasi kepada hasil, karena itu hakikat dari Allah Bapa yang kita warisi. Ya, hakikat yang kita warisi dari Bapa, aku bekerja karena Bapaku bekerja, karena Bapaku bekerja, maka aku bekerja. Memang bage. Tapi adi payo kita mewarisi e, tentuna biak Dibata erdahin ndai, la banci nai sidahken bas kegeluhenta. Jadi e menjadi stressing i bas bahanta sekalenda kuga kita ngelakoken pendahinta alu secara bertanggung jawab. Jadi pekerjaan kita itu kita lakukan secara bertanggung jawab maksimal dalam arti bas koridor si ngena ate Dibata. Engkai maka isingetken bas koridor si ngena ate Dibata? Sekali nari, bas ia nari me sialoken hal erdahin, hal bekerja itu, bas Dibata nari. Adi bage, perdiateken maka Dibata erdahin adalah guna kiniulin ciptaannya. Ciptaannya termasuk kita manusia, cipta yang termulia, dan dunia ini. Jadi, je mungkin sitik banci jadi perenungen man banta. senina Mamre si ikelengi Tuhan, bahwa la berorientasi hasil, dalam arti kam banci mbue hasilnya. Banci mbue hasil ka ulih, banci mbue, tapi justru dirinta pe la iergaken. Ya, mungkin ada orang bekerja katanya, ya, sekian jam bisa dapat puluhan juta. Pertanyaannya adalah, apakah pekerjaan itu menaikkan harkat martabat kemanusiaan baik yang melakukannya dan orang lain? Ya, mengeksploitasi diri pe guna ndatken ulih, itu pun suatu hal yang perlu si perbaiki. Nah, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Mengeksploitasi ciptaan enda pe banci nge digali sedemikian rupa datken ulih yang luar biasa. Tapi ceda tinepa Dibata, si erbanca justru jadi bumerang kadang-kadang pendahinta e man kegeluhen manusia secara lingkungan lah misalnya. Itu berarti bahwa pekerjaan kita tadi bukan mewarisi hakikat Bapa, tapi kita mengejar ulih latih. E maka kalimat enda bicara gia singetken maka ngenanami ulih pendahin em sada kiniulin, tapi ulih e tentu dalam koridor si dahiken pendahinta alu maksimal, si bertanggung jawab man Dibata si mereken dahin e. Janah i je lit ngergaken kemanusiaan ras lingkungen si dat ulihna ngenanamisa. E maka isambungken i je ngenanami ulih latih ras ngataken bujur man Dibata, man Dibata. Dalam arti bersukacita menikmati jerih payah tadi karena kita pang diperhadapken ras Dibata si mereken dahin e, maka ulih, maka kalak Israel iperhadapken rusur ku bas uga ia ertanggung jawab nandangi Dibata, maka ulih peraninna pe, rani pe lebe, mutik lebe, taruhken ku rumah pertoton yang mengakui bahwa dia bisa melakukan itu hanya dalam kehendak, kasih, dan kesetiaan Bapa Sang Pencipta. Nah, janah dia bertanggung jawab kepada si e nge ndai, maka pungu si pertama pe itaruhken. Alu bage tentuna, i bas ia ngelakoken pendahinna ndai pe, tentu dia labo ngelakoken bagi ate-atena saja. Senina Mamre si ikelengi Tuhan. Je si isingetken i jenda. E maka, sangap kalak si nggeluh si malang man Tuhan, beranjak dari nggeluh erkemalangen man Tuhan, erdahin, dat ulih latih ipanken. Maka ndai kalimat tandai, lit latih la rulih, itu perlu dikaji ulang menjadi introspeksi perenungan. Lit latih rulih la terpanken. Ini pun suatu realita kadang-kadang yang perlu dikaji ulang pula i bas kegeluhenta enda. Ukuren sangap ndai ama latih rulih terpanken. Itulah yang dianggap sangap. Maka la banci la memang latih ndahiken dahin bertanggung jawab maksimal, datken ulihna ipanken mengucap syukur, itu yang baik. Nah, dan satu kalimat mungkin ditambahkan lagi adalah, lit nge kalak la latih, rulih ipankenna. Aku kukenam-kenamken rusur, si em si naik kolesterol, naik entah kai deba, senina Mamre si ikelengi Tuhan. Yang artinya bahwa inilah hakikat kehidupan. Jenari, kita la ngenen bagi kacamata pengerana enda untuk boleh menikmati maksimal kehidupan dunia ini. Lang enda pe sada tips kak menikmati kehidupan doni yang pendek tadi dan penuh dengan kesia-siaan. Ini tips juga menikmatinya secara mengucap syukur, mesehat kita ngataken bujur, ngejapkensa Dibata merekensa, tapi nggeluh erkemalangen man Tuhan. Hari ini kita memahami bahwa orang yang hidup takut akan Tuhan, percaya kepada Tuhan dalam Kristus Tuhan, maka ia ertanggung jawab dahiken dahinna tengah-tengah doni enda, e gambaren maka ia adalah anak-anak Dibata, si kepeken sependek-pendeknya kehidupan dunia ini, ada kehidupan kekal yang Tuhan wariskan bagi kita. Alu bage, hari ini kita boleh menyambung nats ini dalam iman percaya kita bahwa la terjeng menikmati kehidupan dunia ini saja, tapi seraya kita menikmati kehidupan dunia ini dengan bertanggung jawab melakukan tugas pekerjaan kita dengan maksimal, hasilnya kita nikmati dengan mengucap syukur man Dibata, seraya dengan itu kita menyatakan bahwa kita menantikan kehidupan kekal dinyatakan secara sempurna bas Dibata nari. Alu bage, kualitas kegeluhenta enda meningkat, jadi la sia-sia. Anem gia nina ising enda, gendek kal geluh enda ras sia-sia, menjaring angin nina, kati kepeken, gendek ia kegeluhen maksudna enda banci meriah ukurta adi erdahin kita alu tutus ertanggung jawab maksimal, lit ulih latih, si nikmati bas pengataken bujur man Dibata, seraya kita menantikan kerajaan Allah secara sempurna dinyatakan. Alu bage, senina si Mamre si ikelengi Tuhan, betapa indahnya hidup takut akan Tuhan. Ya, dahinta pe sipertanggungjawabken man bana, ulihna pe sipertanggungjawabken man bana, menikmatisa pe sipertanggungjawabken man bana, ras tetap kita ngataken bujur, iherta ndalani kegeluhenta enda, bicara gendek-gendek gia umurta bas doni enda, la kita ngayaki kebayaken doni enda, tapi kebayaken si tuhu-tuhu, e si isikapken Dibata man banta, e me kehidupan kekal yang selamanya menjadi milik kita. Harta kekayaan Allah menjadi warisan yang kita terima dalam iman percaya kita. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, peringetken man kami maka gendek-gendek gia umur kami nggeluh bas doni enda. Tapi banci kami alu ngisisa secara maksimal, e me erdahin alu tutus ertanggung jawab, rikutken gegeh, kesempaten, ingan ras kerina si isikapken man kami guna ndahiken dahin e. Janah tek kal kami, la gia ngayaki ulih dahin kami, Bapa, aloken kami nge ulih si rehna bas Kam nari. Janah si malemna kal ate kami e me, nanami kami ka ulih e alu ngataken bujur man baNdu. Seh maka si gugapana pe ulih e tama kiniulin man kami. Subuk, simpar, ntah kurang gia akap kami, tapi tetap gama kiniulin man kegeluhen terpuji Kam, sebab inikmati kami e nanami kami bas seraya mengucap syukur man baNdu Bapa si ni Surga. Janah alu e pe kami ncidahken kualitas kegeluhen kami enda sikap guna ngalo-ngalo Kerajaan Surga si serta si petangkas arah kerehen Kristus pedua kaliken. KesahNdu si Badia nampati kami maken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Rikutken semalna sikataken bujur man Tuhan, endesken persembahenta, i bas kita ngendesken persembahenta enda, rende kita i bas endenta nomor 286 ayat 1 ras 4, 286 ayat 1 ras 4. Kuikutken me dalanNdu, dalan dame man bangku. Terkelin me kap geluhku, itebusi darehNdu. Kuikutken me dalanNdu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Kupetetap me ukurku, nggeluh bujur ras tuhu. BereNdu usihen man bangku, puji sembahku baNdu. Kuikutken me dalanNdu, kuendesken geluhku. Bas Kam, o Juru Selamatku, dame senang tendingku. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Bapa, i bas keleng ateNdu simpar man kami, anem gia sedekah enda terbatas kal banci aktivitas kami rikutken ruang gerak si ibatasi, tapi je pe gejap kami lit nge lalap pemereNdu si jadi ulih i bas kami nggeluh rembak ras Kam ras ertanggung jawab ndahiken dahin kami. E maka paksa enda reh kami ngataken bujur persembahen kami, terpuji Kam, Bapa. Janah erpengendes dage kami tole ku adep-adepenNdu kerna kegeluhen kami. Gelah tuturi layasi tugu-tugu babaindu kami, guna ndalani kegeluhen enda i bas ndahiken dahin, alu tutus ertanggung jawab secara maksimal pe rikutken peratenNdu jine. Alu bage Bapa, kedaten maka i bas ndahiken dahin e pe lakoken kami bas erkemalangen man baNdu. Seh maka kami ras seisi jabu kami pe, la gia kami ngayaki ulih arih pendahin e, Kam nge si mereken ulih, Bapa. si banci nanami kami alu dem keriahen i bas kermake ras Kam. Bapa, endesken kami dage diri kami, jabu kami, dahin kami, ku bas adep-adepenNdu saja. Jenari Tuhan, tetap kami erpengendes kerna paran gerejaNdu, bangsa negara kami bas kondisi si paksa genduari enda. Anem gia lit keadaan si mbaru menyikapi keadaan enda, Bapa, tapi la e erbahanca maka kami lepas kontrol raduken masyarakat kerinana, tapi tetap kami ngasup njaga diri kami guna tetap maba pasu-pasu, sebo maba penularen pinakit nandangi kaus kemuhen kami pe. Bapa si ni Surga, pake kami tetap guna maba kiniulin bas kegeluhen enda pe. Endesken kami kegeluhen masyarakat, bangsa, negara kami, gerejaNdu, ku bas tanNdu saja, seh kari paksana banci pulih. Lakoken kami ka bagi semalna banci lakoken kami, kegiatan-kegiatan kami, aktivitas kami, rikutken si ngena ateNdu saja. Jenari Bapa, i bas paksa enda, secara khusus ertoto kami ku Kam kerna keluarga si tadingken teman kami Mamre, Bapa Bergi Tarigan. Tuhan, pegegehi apuli Kam bas ngaloken kecibal enda. Ingetna Kam Dibata si tuhu jadi Bapa kami, si tuhu si njayam kami kerinana. Bapa si ni Surga, pegegehi dage anak-anakNdu kerina, nande tengah-tengah jabu, i bas kesehatenna pe ipepulihken Kam, Bapa. Anak-anak kerina la bene ukurna, tapi ngerebakken diri ku Kam, Bapa, Kam ngelayasisa tek kami, banci idah kami kiniulin. I bas kecedan ate si tuhu-tuhu igejap kami mengkelek jadi tengah-tengah kami, terkhusus i tengah-tengah keluarga kekelengen kami enda, endesken kami ku bas tanNdu, Bapa, terpuji Kam. Bage me Bapa, umputen kerina dampar kegeluhen enda, terkhusus menghadapi virus corona si jadi perbeben kami denga, anem gia dalam hal yang baru kami menyikapisa, tapi endesken kami ku bas tanNdu, Bapa. Kam nge kari masu-masu kerina si lakon kami secara bertanggung jawab, erbuahken kiniulin bas kegeluhen kami. Enda me pingko-pingko kami, radu persembahen kami, sehken kami ku Kam. I bas Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh la peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta Mamre, salam sehat man banta tetap, pentar-pentar kita beraktivitas rikutken kondisita genduari enda. Dibata si masu-masu kita, seh jumpa ka kita. Amin.